Konsumsi makanan ini jika kamu masih batuk-batuk dan sesak nafas. Yang pertama, jahe. Jahe memiliki sifat antiinflamasi yang dapat membantu meredakan saluran pernafasan. Yang kedua, bawang putih. Senyawa alisin pada bawang putih dapat melawan infeksi dan mengurangi peradangan pada paru-paru. Yang ketiga, kunyit. Kunyit kaya akan kurkumin yang dapat meningkatkan fungsi pernafasan. Yang keempat, susu tawaku platinum. Susu tawaku platinum mengandung selenium yang dapat membantu menjaga pernafasan dan kesehatan paru-paru. Jangan lupa minum susu tawaku 2 gelas setiap hari. Pernafasan lebih sehat, tubuh jadi kuat.